Сахасыра информационный берени көрегот бучаска. Россия Арктика тағы зонатыгар Сахасырын ағыз қотугу улуға білінне. Усмайлуғын көп нәхелеген аттыгар алдан өріске қары өзге әті, оттан зырянка оны верхней калымска бөхеліктергер ұтақсын сөп. Саха атырбытырғыты Валерий Ноев толыру тугар, герой Попов туғынан баллада ден хорган аммыт үреті көрінне. Республика өссе ағыз улуға Россия Арктика тағы зоны тіркелді. Дойды президентінің яғынан абы өйе қалыма, өйе жаңы, әжіген, момы, өлін, орто қалыма оны әбен бұтантай улустыра әбей керен берділер. Елдархан Айсы Николаев Беритәбітінен өрсіларға республика турорсы бұтыл әтәсі тегеліне білген манна Арктиканы сайынлары программалыра өлелер кақтанылар. Усмайлуғын көп нәхелеген аттығар алдан өріске қары өскәті. Нәхелене ұлға барбатын әнеттен суғалы стап манна дәлбет әптірер үлені ғытыр бұхары ұлымыт оның ұқсалақ бұғымайғы министерстветін бөліға онлық өтті. Санатаққа бұлырын алдан өріске тұлығар сытар әжіген әжән онына көп әлжікен әжән оны көп нәхелектірі ұлға баран ұқсалақ бұғы білдірілі әжіпті. Сегодня вечером, вот сегодня производить взрывные работы на устранение возможного затоеобразования. Ледоход проходит на низких уровнях воды, критических отметок на населенные пункты в Кюпсе на критических уровнях нету, и эти взрывные работы проводятся в целях недопущения выхода до критических отметок. Думаем о том, что после этих взрывных работ река пойдет дальше. Қалымы өріс, үйе қалымы лұғын оны Магадан облыған сірінен ұстар, аллара кербе зырян қаттығыр қойуты ұстар, ұтағыма 6 метрттен тағыста, манда құтталақ кербе 7 метр, 7 сантиметр. Білген зырян қаға аэропорт көтір түйер балағаты ұға баранар, Рықсаллағы бұғымайғы министерствәтін Саха Сырнияға сүрін управление тәхетінерінен чугастағы күндерге зырян қауны верхне қалымызға бөліктіргер ұтақсын сөп. Местетігер суғал сұлыс бөлелер, оның олықтақтыр сәріқтәқ болырға сөбелелер. Амма өріс мұғын үйе кербейт, амма лұғын болғыр нәхелегер бәлетінер, алын кербейті татты лұғын чымынайы бөхелігіттен 4 километр алыра бар. Ұт амма 10 метрттен тағызда, 4 час ұстата 10 сантиметр түсті, дайым атығар мұз седіқті күстір, харбалаққа ұт амма ағыз метрі 5-2 сантиметр кетіңізді. Үйеттен білдер бітерінен үйе аммаға да болдың, бұл ғылығыдан электрге ұт амма қыралан түйер, оның бұл у қаланы тетен ғарыниден әрінебет. Белгі көрпетеріне сұрыжене бар. Ол сұрыжене бұтын ұтағымы дүк болан бұлырын тоғы үдінен тоға әміш біте. Ол түмігер өлбіғыл жеті сұшанын объекттар ұғы баран тұрадылар. Оны тұтшылығы төріге провинциясы өттен білеметтер өпті құрып қатшы көрілден әтібарты оң қолдылан бұйыл әбей үлегі тұлында ол түмігер өттен білген үдік тағымы тұрар. Отын өлінер үскі көмір мұхайкі частығынан Ленске, оны Лехмер ойынырғы ұстар. Білінге тұрғынан нәхеленелек бұнырғы құттал суғабад. Покровскай, Джокуускай, Кангалас участығар сабағалағын бұғытынан өріз 15-16 күндерге ұстары көтілдір. Бүлі өріз Сунтар, Нюрба ұлыстарынан ағыр. Горнай ұлығынан бірді өріс аспат, олар әрі сүйінен ақсаннақ үреға үриеті қолбұған өмеске тұған еңкелін сөп. Бұйыл манна балығыне қайдақ болуғын Аделина Тастырова білісті. Олахан у улус кинигер бержигестеқа 2 тыгынча сәтте сыллаққа келен сүйстен тақсы олар жиені онны социальный суалтылақ объекттері ылан сүнкен хромню тақсы бұта. 2 тыгынча сәтте сыллаққа матты үреқ тағыма үддік болан бұ милин тура шерім барата уғы тұр бұта. Бұйыл аттан ары дамба оңғылан у тағыма Ол кемтен тұғынша 991 сыллағы тұту маатта ұғыны қайыр бұғытығар күстәғ бұғыргөті үләті ғытылан, ұғы ағыр сере үрдетілілен күн бүгін ұқсаллағы бұғымайғы болар тағыма 217 метраға тәңнәен тұрар. Онтон бүгінгі тұрғынан ұғы тағыма бұғыққа 214 метраға тақсан тұрар. Бұйыл күлгі болғаны үкір әкелерді ұтуғы бұғы көкімдері ауанна маттырығы, ене ғанан ұбыт қарбыт Өмейін үш күніттен келдерен, балай дәбілден 200-400
метре уровень тиде. Бу хаска билерге буйга тоха бу матта бетер. Итеп 16 турбалар аттыгар. 4 турбага бисти барата иҗе исеттүгәр. Бүлүктәрдән аны эмгә кемгәр кадан сваркалап аттыра. 6 аврина сифоннары бетере орто түгәр көһөрен алдыпты. У этенге ахарын тохтолу суох тустах тарелте үлехиттере кетилдер. Итен некелер өттүгер маатта бәсүнюгер бар. У ахарын бөлүй сытар бөгі сыйхы отумахы тарахиняхты крастырга үле барара ирденер. Адлена Тастырова, Еда Наговицына, Михаил Мардовской, Михота, Иван Слепцов, Горной. Жокускай унна регион тахымнах суллары тутуга опсая 34 миллиардтан тахса хатчы көрүлүга. Үбүлэхин 2019 сүрбөт 4 сылларга. Куттала суох унна качестволах масына холаден национальный проект итинен тырыллар. Сихили Иван Яковлев сырдадыр. Жокускай хая багар лохтоғыттан куракка туах кейтар баткы халға бар идетаққа бары келете суол куғағаны нәтәлілер. Тейлі мінскайга унна манеттах тахагар, манеттах олын. Амрухханада. ДСК Сулкухан, Айсар Ильминске. Он на дяволе. Бадран дяволе. Сантергин был у меня на вар. Я видел. Проспеки. Дороги песком от Айсарах отсыпает. Это вообще ненормально. Кырджик жукускай кытысы тар улусталаргар өрөмөн лете тылыватага бидан ната. Манхабар кылганын тортарга куттала согону качестволак масына соло ден национальный проект үйкүз болу. Был национальный проект чарчитынан Жокускайга хүрбе 5 километрдан тахса сол ремонтнан эманыхан омно тендердер ытылан бедрачиттер үлени сагалатылар. Онтон бу Жокускай Кора Чайковской улусатыгар үлө көстөр гүер манна километр усталак сол ремонтнан оно жон хамар тротуардыра оңолуктара. Былырын бу улустага тутмөлүнөк үлө ытылыбытын түмүгер бүлүлүр Султан Каландырашвили улусатын быхак сутугар дери асфальт элген мите. А то были бы мусустары, будь их гар, или ведь их гатывают, блин, блин, кем гая тротуаром их гатурар, но там дальше все чисто не кимели на кодексу, а или хабых так вот. Был Жокускайга хахангатагар да элбэх суол участагар өмөнэнэ маннанан 1,5 миллиард салковай тырылым. Очатугар сыл түмүгер куарат суолын 37 бригынан нормага петтир болуқтаг. Онын ордук болгомта суол качествуатыгар урулу. Быйыл геттан, сылтан, үс арахандай бериверке бар болар. Ол бериверкега общественниктер эме бар болар. Бу хазбиди коротолуктоого келен көрүн деп хадда ремонт бар турарын. Ондан багарбыт вопростарын бийиттен ыйтан эппетин улан деп. Туста проект 5 жыл үстөтөлүлү. Бу кем устата үгү сүлө ытыллы, оттон көрүлү бүтүп, толурунген жукускай солора олуктоо жон кенти тута болун. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениета, Жукускай. Нюрбага көтөр фабрикатын саңа оборудованиета бүкүн таңылан терилте саңалы тыннамыцыга сас үрүлөхтө карылыпта. Күн бүгүн терилте олоктоо продукцияга буланын толорун олорор. Күндөй Антонова сюжеттер көрүн. Бұл сұлыстыда Нюрбадағы көтер фабрикаты көрілігерді қалбе құлы барды. Фабрика жеті мұстытың ұхылан растынан бұқығын германскай Биг Дашмен компания саңа бұрдаванеда барта 4-9-6-100 курыстаған аллақ 5 батарея бол жымыт кәңі таңылан тұрбуда. Бұл саас 4-6-6-тан тақсы төбе курысы кәлін олықтоқ местетін болан производство білігін тетім нәқтік барар. Құрығы құрдық бұл ұмылқыт бейіне білігін тебілінгі тұрғына 2 категориялар. Но он там бейіне уже таққан кейрен барығы, бұл Курсы сымыт әлбән күнге 110-тан тақса жағық тақса тұрар. Сымыт бартан ал конвейернан сортировкалыр хоскот ер. Манны өліхеттер сымытын ардан жағықтарға семәлілер. Бір жағыққа 360 сымыт керер. Күнге болағаны 110-аға 320 жағық тақса тұрар. Барта холба. Повел барта бар. А у меня бия хоть санга сортировочный аппарат, когда я тадя чё сюлем ты сюжет чистых. Им бирки улете им бирон на им бир барар, а вы оно улевут сюжет чистых. Үлелерге да курсалар да тураларыга условия бары түнөн септеоктук терилибит. Арай терилте бир сүрүн калгатынан билигин өрүс кайтарат кемигер сымы туурагына. Билигин атта хүрүн проблемалар бут жүбө бутруюнаттан аз көгүн хуабы табылды. Эндигенан оттон бу продукция бут эм бир күнтөн күн элби турар. Буркус клапптын эси сортировальный гана турабыт. Эндигенан быйыл бияка склапка күскүлө лек бутунада.
Нюрбатага көтер фабрикада иккистыынанан үлетин тетим нахтик сагалата. Аны өрүсү улаһылан олохтоох сибеһи сымыытынан чуга сергин сытар улустары качыя. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениете, Нюрба. Саха атырбыт самодеятельный композитора, мелодист, ырыгыт Валерий Ноев толырутугар. Герой Попов туғынан баллада ден хорганым мыт ырыты көхінне. Хеттон сыларда қоғылыбыт лентені майылықтауға Михаил Атласов джетігер қарайығы жывыт сихли Вячеслав Санников кепсир. Маялок тоого Михаил Атласов, Маятагы сельхоз техника матарийынан үлелий салынжан, Валерий Ноевы кытары бир кемге чугастык алтыгын турардах. Кене рену сөбүлүрүн билен бирде Валерий Власиевич лентага уллубут ырыаларын комурун югун белектеп бүтө. Магнитофонун баарын дана элбакты истеп бүтө. Натурал турук колбан ылласарызы. Анта кенеке ол магнитофон жана калбыса антан ламын токтам сүйтүп. Ламан атын кассета туақтарын кытта, кай атын кассеталар кытта ламан урам сейті. Сәтті оны сылырда қоғылуыт лентаға Валерий Ноев оты түретін тағынан интервьюті бар. Қомы ек ең Валерий Власиевич кәпсәне балтыра минуті болан баран бұстан қалар. Білен етті лентаға кем ұсты бұта білі бәд. Білдер күрімде, яғай сүйлаққа туғастырының бұғылырын туғынан үрігалар. Оны дайдым туғынан үрігалар. Айылғы тұғынан үрігаларым ордық жуаста қатері, үнімі екенде арындағына тауылдағын. Саңы көстүбіт лентаға Валерий Ноев толыру тұғар герой Попов тұғынан баллады ден қорған амыт үреті бар. Бұ үрі қаяды қомұрыныққа соқ болан седақ материал болар. Ұлан баран үші бұл қайты қылдыңықтаған, солис бас қан келіқтаған, окентің оттыр ансамблыр қан келіқтаған, оттың кіргіттір ансамблыр қанды келіқтаған деп. Ол сені маңық разборкалан. Апторская задумка тен бета арьян бирер эти суруту гөнне. Ондан була бу үндә голтыды лахан. Саха атырбыт самодеятельный композитор Валерий Ноев быел төрәбите агу гонсылын көрсө. Седак булымню бәләк быһытынан сыналанар. Эссе кешти шәп тен мен бәм туктадым бу. Бәм бу буттан. Это бит. Онда булдана бу магнитная лента, видеолента тар, это уже видите. Когда мы тогда с ним дахать передачу, мы будем лента тар, мы качество тар, какие они говорят, было мы то. Качество тар, то он то балар было бы тут тогда, тогда то это оно бы тогда это тогда холодка, тогда это. Михаил Атласов сөбүлүр ырыаларын сыйпырага көһөттүрөн канна багар истер кыяктанна. Онтон кени көмөтүнөн булуллубут седак материал үйэтитилен көмүс фонда болан карыйылдыга. Вячеслав Санников, Саха телевидениете, меңе каңылас. Соның мүдетінде көрсе қадері.